Marhite-hite gorni debata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni tod di parbadia na tumapalangit dohot tanaon. Amin. Songonon ninna Tuhan Jehovah, yang gohala partigori mangulu do binahen ni parsahutna marhaporseaon, ala yang go dihalak parjahat dan ngadong hasonangan. Haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan selehon jala patubu madihami haporsion nasitong tabay mahaporsion nami ganupari asalam tugu lehon madihami holong ni roha nasomar pangasi asa holong roha nami didohot didongan nami jolma lehon dihami pakirimun na mangulu asa marlas ni roha hami mabahen lomo ni rohami sayoloi ma pangidon nami ale Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patik ni debata di minggu padua hodung Trinitatis ima patik palimahon sahatu patik pasapuluhon kita jahama marsoreng-soreng. Patik palimahon ikop pasangapom mudo natorasmu asa martuaho jala leling mangulu di tanon nani lehon ni jahuba debatam diho. Patik papituhon unak kumangalakup. Patik pasiahon unak ko olomak katidakon hatana sotutu maralohod dongat jolma. Atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon nahubar tupatikmi. Amin.
tatopoti madosata tuadopan ni tuhata martangiang mahita. Ale tuad debata pargugo nasuhatu dosan para siroha nasumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami halak pardosa nadangolon roh tujuluni habang sahabadiomi manopoti jala mangagukod dosa nami masay jojot warsako kami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambenan nami narwai daku halongi hami hosien nasaroha nami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa todi nami dohot nasa gugu nami nang dongan nami dang doso diri nami hubahik kami dibahini tamado rimasmu jala uhummu hami tu hamatian saliling nililingna alai namar perusad dohami nuaing tu asini roham nagudangi mangido sien nasa rohanami hasisan ni dosa nami saluhutna sayurupi mahami paubah rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham si Pangulu hami dohot alani guarmu nabadiai ale Tuhan saya si maroham di hami nadangolon amin. Tapi gima basa-basa ni debata taringot tu hasisan ni dosa. Aidang adong ibar ni ay salhud do pardosa jala hurangan na maradopan hasangapon ni debata. Alayak kena gabe pitor binahin basa-basa marhite sian asini rohana. Hinohron ni panobusan na marhite ite Kristus Jesusi. Na pinajongjong ni debata bahin habangsa para sian marhite-hite haporsiaw di mudarna. Hasangapan madi debata na digijang. Amin. Mudah hidupku ulamu atau di masa Hata ni debata turpuk di minggu paduahon dung Trinitatis ima di energia buku Jakobus 2 mamuk kamesian ayat 14 1-17 kita jaha mamar soreng-soreng aha magunana ali akadong aku molo didok halak di ibana doha porsiaon alai adong di ibana pangulaon tarabahid doha porsiaon ni paluahon ibana
gabi adong namadok siat tonga-tongamuna, laho mahamu mardame-dame, las mahamu, bos rumahamu, alaidang dilehok kamu tunasida, narikot di daging, aha magunana, ido sahatna, martua doakan tumangihon hatani debata, jalan napiapsa, amin. Kor ina Ester.
Allah tidak ko maha porsyautai songon nahin ni tidak ko nidong atas saha porsyaun disadok portibion rap mahita madok au porsya di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan nato mo palangit doho tano au porsya di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai imana tinibon di si Maria nagabe-gabe setot di porbadia adorang sohabubuan ido tuhata natumau na bernit di pengumuman di Silatus nama terpajal di bana di Hopinor silang na tua tu banua toru dong ditanom namulak mengulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul tu samuni di bata Jehovah amanai pargogon na suatu dosa ni disima ibana pay mamula so ketanon manguhulun ala na mangulu dohot na mate au porsya di to di perbadia jaladong sarana bukana badia kuria atau panihala Kristen akan badia do dia sesani dosa do dia tanai namandok mulak mangul sogo dagini halak na mate dohot dia ngoluan na suara sudah amin.
Shalom. Tikting Minggu 10 Juni 2020 tolu. Sada goar ni Minggu. Goar ni Minggu sadarion ima Minggu paduahon dung Trinitatis. Dohot topik Minggu marsi hohot mangulahon hatani debata. 2. Parhobas di hari Minggu sadarion 10 Juni 2020 tolu boi mata jaha di tikting. Tolu tikting namasa. Sada ruas nagok. Nunga di jalo ruas nagok di Huriatta. Ima amata Juli per Pasaribu. Inata Riana Boru Sibarani. Sianhuta Kafling Bulak Macan wilayah Jerusalem. Anggiatma gabe ruas naburju di Huriatta. Di Pangidoma tu ruas nago asa jongjong di Bangkuna. Namoding. Di hari Jumat 16 Juni 2020 tolu marujung ngoludo goar Farel Anugrah Alam Sianipar umur 8 bulan. Anak ni amata upa sahat Sianipar tubuni inata Rosdiana Boru Sitorus Sianhuta Rawa Pasung wilayah Efrata tuhatama namangapuli keluarga natinadikononna. Ruas ni Huria Nahona RPP. Mamuka sadarion Minggu 10 Juni 2020 tolu Hona Ruhut Parmahanion Pamisangon RPP do Goar Ron Frans Melkiano Silalahi Sianhuta Jalan Famili 5 Kafling A nomor 07 RT 00 Sada RW 10 wilayah Bethlehem. Ala namar bagas tu agamo na asing. Namar bagas tikting parjolo. Di hari Sabtu sada Juli 2020 tolu di Gereja HKBP Pasur Batu, Resort Pancur Batu, Sumatera Utara, di Patu Pado Pamasumasuan Parbagason, Tuanak Dohot Boruni Huriatta. Rinaldi Hasiholan Naibaho, anak ni amata Saripudin Naibaho, tubuh di Inata Dina Erika Boru Napitupulu, Sianhuta Kampung Lama Desa Lama Pancur Batu. Ruas ni HKBP Pancur Batu, Resort Pancur Batu, Distrik 10 Medan Aceh. Dohot Oroana Christine Natalina Simbolon. Boruni amata Edi Simbolon, tubuni inata Linda Boru Samosir, Sianhuta Jalan Nusantara Raya nomor 37 Perwira Bekasi, wilayah Efrata. Ruasni HKBP Harapan Jaya, Resort Harapan Jaya, Distrik 10 Sia, Bekasi. Tikting Parjolo Dohot Paduahon. Di hari Jumat 20 Juni 2020 tolu di Gereja HKBP Pansur Batu Resort Utara Ugan naing majalo pasu-pasu Parbagason ma ima yen Fenber Hutapea anak ni amata Jan Pinondang Hutapea tubuni inata Santa Boru Hutauruk Sianhuta Lumban Batu Ruas Huria HKBP Pansur Batu Resort Hutaraja Ugan, Distrik 2 Silindung. Dohot Oroana Aurelia Boru Purba, Boruni Amata Kosmas Purba, Tubuni Inata Feriana Boru Turnip, Sianhuta Jalan Al-Bahar nomor 8 wilayah Kanaan, Jemaat HKBP Harapan Jaya, Distrik 10 Sia, Bekasi. Onom mutasi Pendeta Resort HKBP Harapan Jaya. Hombartu SK Sian Pucuk Pimpinan HKBP nomor 270 garing Padita garing SK garing 04 garing 2020 tolu. Padita Resort HKBP Harapan Jaya Padita Dr. Danner Wilfried Siregar naing Pidatu HKBP Manado Resort Sulawesi Utara
Distrik 10 Pitu Indonesia bagian timur. Jala digatihon Padita Lubrin Siahaan STH Pidda Sian HKBP Palmarum Batam Distrik 20 Kepulauan Riau. Hombartu SKI Patupau ni Huriatama serah terima jabatan di hari Sabtu 24 Juni 2020 tolu dohot pisah sambut hari Minggu 20 Juni 2020 tolu. Sialani Patupau ni Huriatado papungon pelean marhite amplop songon tada hamoliateo ni rohata di hari Minggu 25 Juni 2020 tolu di Parmingguan Manogot Arian Dohot Botari. Tatangya konma boi mardalan denggan acarai. Partangyangan wilayah. Di wilayah Jerusalem imana manjabui nyonya Sihombing Boru Hutagalung inganan di aula gereja. Wilayah Kanaan keluarga S. Sihotang Inang Boru Manulang inganan Perum SBS Blok A 10 Sada nomor 12 Komplek SBS. Wilayah Galilea inganan di keluarga CH Simbolon Inang Boru Sihaloho alamat Perum Permata Hijau Permai Blok Sada nomor 67 walu. Wilayah Judea keluarga O Aruan Inang Boru Turnip alamat Perum Pesona Anggrek Blok F Sada nomor 10. Wilayah Sion di keluarga Nyonya Sida Butar Boru Siagian alamat Kafling Bulak Sentul Jalan Perintis 2 nomor tolu RT 03 RW 10 Pitu. Partangyangan di hari Rabu 20 Sada Juni 2020 tolu. Wilayah Bethlehem keluarga S. Pangaribuan Inang Boru Sinaga alamat Perum Harapan Jaya 2 Jalan Sungai Ciliwung Blok E nomor 20 tolu. Wilayah Hermon keluarga A. Siregar Inang Boru Panjaitan inganan aula gereja. Wilayah Jetun keluarga S. Siahaan Inang Boru Pangaribuan alamat Jalan Stella Maris nomor 10 Pitu RT 008 RW 020 Onom. Wilayah Efrata keluarga O Siringo-ringo Inang Boru Pasaribu alamat Rawapasung. Wilayah Nasaret keluarga Situa P Simanjuntak Inang Boru Silalahi inganan aula gereja. Nomor pitu Technical Meeting Festival Kor PPD di hari Selasa 20 Juni 2020 tolu pukul 10 sadawib maringanan di Sopo Marpikir Persekutuan Paropuan Distrik Manang PPD HKBP Distrik 10 Sia Bekasi dipatu pado Technical Meeting dipangidoma asa utusan peserta mandohoti acarai. Parhepengon ni huriata di mingguon, boima tajaha di tikting. Saldokas ni huriata per 10 Juni 2020 tolu, huria diakoni 260.528.742 rupiah. Pusat 8.014.600 rupiah. Pembangunan dohot perawatan 31.132.110 rupiah. Transitoria 8.325.000. Sarana parkir dohot dalan 25.016.200 rupiah. Tuhat tama nama masu-masu parhepengon ni huriata. Ulang tahun. Torop ni ruas ni huriata nama ulang tahun di minggion 544 halak. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun. Hata ni debata namandok di poda tolu ayat 1 ayat 2. Ale anaha sayunang halupahon poda nasian au. Say diradoti rohamma akatonaku. Ay tabaan nido diho gajang niari-ari
dohot tao ningolum dohot dame. Songonima tikting namasa di uriata di bagasan nasa mingguon. Tuhat tama nama masu-masu. Horas. Oh
Waya tema dihuale Jehovah debata manami dibalganya si dohot holong ni roham. Napapung ho kami Tuhan sadarion romar soba tu adupanmu mamuji pasangapun goarmu dabadiai. Di bagasan obason Tuhan naing pakulinganmu mahami marhite hatam dabadiai. Asi roham dongani hami marhite tod di porpadia asa marhite tod dimi gabitau hami Tuhan majalo sodang ni barita naulim nagabe hanguluat di hami makuling maho Tuhan nunga radi hami tumang mihotsa. Amin. Shalom madita manginang barita nauli nagabe turpuk jamita di minggu napaduahon dung Trinitatis dibuat dosian 2 Musa 10 sia mamuka maisian ayat sada sahat rodi ayat 2 tapahut-hut ma asa hujaha kami patolu bulaton dung ruar hala Israel sian tano Misir diari nasasadai sahat manasida tu halongonan Sinai ai borha donasida sian Rapidim gabe sahat nasida tu halongonan Sinai laos marsaro nasida di halongonani disido marsaro Israel mardongan todong nidoloki dungin akok masih Musa tumopot debata jadi di jauhon Jehovah ma tu ibana sia doloki nin nama songonom ma dohononmu tu pinopar ni si Jakob pabuaonmu tu halak Israel nunga didahamu nahu baheni tu halak Misir nahu buani hamu hira di atas ni habong ni pidong Raja Wali pasahat hamu tuau ope molo ditangihon hamu suaraku jala diradoti hamu padan nahu baheni jadi hasiaku mahamu sian nasabangso aigok diaudo liat portibion majadi harajaon malim-malim mahamu diau jala bangso nabadia ibana ma akka hata sidohononmu tu halak Israel jadi Roma si Musa di joma akka situani bangsoi jala diaturhon tujolona sida sude akka hata odeng akka natinonahon ni Jehovah tu ibana jadi sahata ma sadok bangsoi mangalusi akka didok nasida ma saluhut na pinabuan ni Jehovah bahenon nami ma jadi mulak masih Musa maboan akka hata ni bangsoi tu Jehovah ido sahatna molo ditaringoti 2 Musa takas mata boto disi ima haruruar barita haruruar ni bangso Israel sian tano Misir tu tano nabi nagabagahon ni debata ima tano Kanaan jala dinaruarina sida dang gogo ni huaso ni bangso Israel ubay naboy na sida malua alai tunggogo ni debata situ tudo jala ala holong ni rohani debata marnida bangsona pinilitna ima bangso Israel jala sakap hatuau ni debatado na pinatupana tu bangso Israel dibuan nasida sian parhato badoni asa dipasahat tu nasida tano nabi nagabagahon ni debata jala dinaruarina sida godang doa kana masa dipatuduhon tu hatta debata di tonga-tonga ni bangso Israel ay pola do 10 tulah asaboy na sida ruar bahkan dipatakang debata do rohani Raja Parao jala laos dipatuduhon debata ma huasona asatung diida bangso Misir dohot
bangsa Israel debatado napuna bangsa Israel jalan aso luasonna manoktong di bagasan hapor suhon itu baina dibuan ruar jala di pardalanan ini kiningan dung ruar nasida di pardalanan selama di 3 bulani gudang doa kahamolon dia dopi bangsa Israel di parhorsihani mangadopi akka tantangan donasida baik sian musuh sian bangsa na asing jala alai dang di paso bude bata nang pe mangadopi akan masa di pardalanan ina sida alai dang lepas debata sian pangaramotion ni debata di bangsona selalu do di patuduhon debata huasona asa tung marsi hohot bangsoi toktong mangihuton setia tu debata naung paluahon nasida asa toktong nasida tangi di hatani debata di patuduhon debatado dicukupkan debatado akka narik koti molo mengadopi musuh debatado namar porang rabdo nasida gabe marhamonangan molo di nahurang si panganon di patu pa debatado si panganon hurang dia ke aek di leo debatado aek di parhorsihani selama di pardalanan ini selalu do debata laho mamereng marnida bangsoi paihut-ihut bangsoi selama di pardalanan naso sirang debatasian bangsona bangso Israel asa dung sahat manang dung 3 bulan haruar nasida sian Misir sahat manasida nakiningat di halongonan Sinai jala di halongonan Sinai marsaroma bangso Israel di simana sida mangulon berkemah ala naung diatur ho debata jala si Musa di jauh debata menghadap mengadop tu debata nakok tu dolok Sinai ima laho majalo hatani debata nanaing si patol hasonna tu bangso Israel nagabe tatanan pedoman hidup di bangso Israel asa anggiat nasida maboto dia lomo ni rohani debata si ulahononna jala sogo ni rohani debata si pasidungonna di jalo di jauh debata si Musa dung 3 bulan didok nak kininga di sini dungin akok masih Musa manopot debata jala di jauhon Jehovah matu ibana siad doloki ninna ma songonon ma dohonon mu tupino parni si Jakob pabuon mu ma tuhalak Israel ahama si pabuon di si Musa ahama tugas di jalo si Musa nanaing si pasahaton na tu bangso Israel ima songon padan na pinasahat ni debata tu bangso Israel didok ima di ayat 4 didok di si nunga di idahamu nahubahen tu halak Misir jadi didok dipaingoton ulang muse asa direnungkan bangso Israel naung pinatupan di debata tu halak Misir ima naung dihancurkan halak Misir ima dilauti harum nasida salhutna jala mate dipaingotor debata ima hagogo ni debata di bola laut jala boy nasida taripar hagogo on ni debata di patuduhon dipaingoton ulang musa dung 3 bulan asa unang lupa nasida di pabayanan ni debata doh di huaso ni debata naung pinapatarna tungolu ni bangso Israel asa unang lupa kacang siak kulitna nasida pe asa unang lupa di pabayanan ni debata di huaso ni debata naung paluahodok mangurupi nasida di tonga-tongan maradopon bangso Misir asa didok disi
di kobar homma pangaramotion panugunugun ni debata songon pidong Raja Wali nina. Songon dia hura pidong Raja Wali ima pidong nama cai gugus itu tu alai jala pidongon pitor dung tubuh dung adong anakna pitor didabuhon deui sian apuana alai didabuhon i asa mandiri do anak nai asa boy mampu mandiri anak nai alai didabuhon i dang asa mate alai asa dong do kepribadian do kemandirian di ibana mendidik mangajari jala saya dipantau do sian gijang anak nai asa moloro parmaraan dang dipasobui alai pitor sigap do pidong Raja Wali pitor mangaramoti di baido muse dihabongna molo ro ima digobar homas songoni pangaramotion panogunoguon ni debata di bangso Israel bahwa debatado na manangan-nangan mangalinggomi mangalehon saluhut akan narikot jaladang di pasobu ketika mardalan nasida di parhorsihani dang di pasobu debata alai selalu do campur tangan di debata laho manugu-nugu dohot mangaramoti bangso Israel di paingot tomai muse jala di dokma di ayat 5 ope molo ditangihon hamu suaraku molo ditangihon bangso Israel hatani debata molo ditangihon bangso Israel jala diulahon hatani debata didonaki diradoti hamu badan nahubaheni molo diritangihon jala diradoti padan naong binain ni debata tu bangso Israel jadi adong do asaboy gabe anak hasian ya didok tuhat tadi si jadi hasiakku mahabu sian nasa bangso aigo dia do liak portibion. Jadi gabe anak hasian ni debatama bangso Israel molo boha molo ditangihon jala diradoti jala setia maka porsiai debata di bagasan pardalanan ninggoluna di bagasan pardalanan nasida sahatu tano kanan tanpa somarungut-tungut alai setia selalu manang songo dia pe diperhadapkan di tonga-tonga ni perdalanan di bangsa Israel alai tetap marhaporusan marhaposan tu debata jala toktong manangion suara ni debata gabe anak hasian ni debata syarat na gabe anak hasian molo rade mangulahon lomo niroha ni dibata molo diradoti molo rade manangihon dakolan manangihon alai si Maria di peop dohatai jala di pahusor-husor di bagasan rohana jala dakola di pahusor-husor alai kodo adong bukti nyata tarida di pabainan di pangulaon setia mangului di bata marpabaenan di bagasan panggulmiton ninggoluna dakola ditangihon alai dohot diradoti alai laus dohot mangulahon mencoba lau mangulahon aha nati nonahon di debata ima poda manang hata si pasingot nanaing si pasahaton di si Musa tu bangso Israel asatung di pajamot bangso itong ngoluna di bagasan pardalana sahat tutano na binagabagahon ni debata asa toktong nasida setia jala mangulahon aha naong tinotuhon ni debata di bagasan panggulmiton ni ngoluna asa dang neng marlomo-lomo nasida manang dang neng hata-hata nasida manang dang lomo ni rohana nasida naing ulahonon nasida
di bagasan perdalanan asa sahat tu tujuani. Alai tetap do ikon hatani debatado nagabe pedoman. Hatani debatado naikon gabe tangi hononna jala ulah hononna di bagasan panggul mitun ningguluna. Jala molo dang di tangihon rupani masuk sianon alai keluar sianon. Tak songoni alai molo nunga di tangihon diradoti diulahon. Imanani igil ni debatasian bangso Israel molo di patu panasidai di tangihon nasida suara ni debata di oloi ahanani do ni debata di bagasan pangkul mitun ningguluna gabe anak hasian manasida sian saluhut bangso na adong di Portibion. Anak hasian molo anak hasian adong do anak hasian mu amanginang adong do bohado sikap tindakanmu molo tu anak hasian. Anak hasianon bohamai ubay na boy gabe anak hasiani. Mungkin molo tasuru pitor olo mangulahon. Manang so tasuru dope nungay terdiulahon akaulaw na. Manang malo mabuak rohata. Manang dia rupani natadok pitor sigop lau patupahon. Jala say mencoba doi bana lau palacon rohani natorasna. Molo songoni di patupa boydo hita gabe marana khasiat tu si. Jala molo adong akan pinangido ni anak hasiani pitor buado akai nangamang. Molo adong anak hasiata molo adok pangiduan ni torbuado. Ido pitdang berani hita macuada honate alai di sini pangido iya emang beres ya sabar ya nanti akan saya belikan nanti akan saya kasih pitor tinggil do hita mangalehon manang tinggil do hita tu pangiduan ni anak hasian molo adong anak hasiata molo adong naburju sian anak kotai mangulahon saluhut nata ajarhon tapodahon di bagasan nguluna selalu membuat hati ta gembira mencoba aka ulana dengan diulahon dang mungkin saya rimasatan nasida teh rimasata doa kemanginang daong lo bisa ngonima debata tu hita molo lo bisa ngonima nang debata tu bangso Israel molo diradoti ditangihon diulahon hatani debata di bagasan pardalanan ningguluna gabe diguarima anak hasian nasida sian saluhut bangso molo adong pehahurangan na saya pitor dihapus doi dak saya diingot molo anak hasian itu teh manginang ido dak saya dipaingot-ingot hita akan atoras molo adong pehahurangan nai alai terbodo tak maafkan ima molo anak hasian songoni dorang debata maradopon anak hasian na manang bangso na pinilit na bangso na setok tong rade mangulahon lomo ni rohana selalu do debata siap untuk mendengarkan keluhan penderitaan apapun yang dihadapi selalu do debata mamereng dang di pasobu di bagasan akka hasosaan alai debata selalu siap campur tangan untuk mengambil tindakan lau paluahon akka anak nahinasianna ai didok debatado namar huaso dilihat Portibion gok huaso nado dijolma na di Portibion asa molo setia bangso Israel jala didok naki ditangihon dungi dibae debata manasida gabe malim-malim majadi harajaon malim-malim mahamudiau jala bangso na badia gabe harajaon malim-malim mahamudiau jala bangso na badia
matong neng diigil sian tonga-tonga ni bangso Israel na naing si hangoluhonon ni bangsoi songon bangso na pinilit ni debata manang songon anak hasian ni debata ikon uboto na hinalomon ni debata pasidikon sugo ni rohani debata buhama ala malim-malim bangso na badia malim na raja nina ikon ulahonon nama dia na pinangido ni hata ni debata di bagasan panggulmito ni nguluna jala marhaba diaon di pajamot dirina marhaba diaon nguluna bangso Israel nang pinili di debata di pajamot dong nguluna selalu berpatokan tu aturan manang hata ni debata di bagasan nguluna dang lomo-lomo ni rohana diulahon jala selalu patuduhon aka ulau na denggad do diulahon olo do hala ate di patupa ulau na denggan alay adong do na marsogo ni roha adong do halak marungutungut molo di patupa aka ulau na denggan hape tu hatta mangajarhon ikod do masih jolo-joloanan mangulahon aka na denggan ikod di bagasan lomo ni rohani debata di bagasan habadiaon di pajamot dirina hobar tu lomo ni rohani debata jala saluhut ulaona hobar tu hatani debata jala molo hobar tu hatani debata do diulahon di bagasan nguluna songon na pinangido ni debata gabe marhabadiaon dang marungutungut dang marbada dang marbolak-bolat ay mulo marbada marbolak-bolat dang marhabadiaw ni alay marhuadui margutu ate padaoma asa gabe anak hasian lomodoro hatta gabe anak hasian songor bangso Israel ulahon hata ni debata berpatokan patupahon nasa ulau na denggan hobar tulomo ni rohani debata idona kita kas di soldidokon gabe malim-malim naung pinapulik ni debata jala marhitet tindakan perbuatan ni bangsoi gabe ditada bangso na asing naso madada Yesus Kristus naso madada debata gabe ditada ma bangso Israel bah si tong do hape bangso ni debata na sida na berkuasa di patuluho debata huasona gogona tu bangsona molo mangadopi tantangan dang dipasobu debata debata selalu campur tangan dihalak nasot toktong setia ima pabotohon ni natu si Musa songon naposo ni debata songon alat di debata gabe memimpin di tonga-tonga ni bangso Israel jala laos di tiop mai di pasahat mai tu bangso Israel di podahon ma manang di paingoton ma tona na pinasahat ni debata manang badan na pinasahat ni debata tu bangso Israel marhite si Musa jala ahado soon respon ni bangsoi dung dihatahon si Musa dung dipatorang si Musa ahana hinatahon ni debata tu bangso Israel komitmen do bangsoi saluhutna aha komitmen na ima di ayat 8 aha didok nasida jadi sahata mana sadok bangsoi mangalusi jadi sahata masa dok bangsoi mangalusi aka didok ma didok nasida ma saluhutna pinabuani Jahoba bahenon nami ma oma komitmen sian bangso Israel dung dipatol hasi Musa hata ni debata tunasida manang badan na pinasahat ni debata marhite si Musa tu bangso Israel komitmen saluhut bangsoi madok saluhut na pinabuan ni Jahoba ikon ulahonon nami ma ikon ulahon nami jadi dakola ditangihon
Dakola ditangihon nakiningan hatai. Alai komit bedonasi damadok saluhut nabi na ini Jehovah na pinabuan ni Jehovah ikon bahenon nami mak. Jadi dang merdeba-deba. Ate ka manginang. Dang merdeba-deba bangsoy madok. Au dang ulo tu si. Au dang ulo. Mangulaho ni. Lomokku. Dang ulo. Dangi. Alay komitmen do bangsoy saluhut na madok ikon ulahonon nami do. Ahanan ni debata. Jadi mulak masih muca dilapor homa musa itu debata bahwa nung ngasatahi bangsa Israel mangoloi do mangulahon ahanang niaturhon ni debata tu debata Jehovah. Toktong na sida mardalan di dalan lomo ni rohani debata songon bangso na naong pinapulik naong pinalua dohot bangso naong nyasian ni debata dang lupa na sida ale ikot do setia aka naso olo setia hona uhub do di perdalani jaladang sahat tutano nabi nagabagahon di debata dang sahat mangingani tano nabi nagabagahon di debata nuaing ahado nanidok ni turupukon tu huria HKBP Harapan Jaya dang tu bangso Israel be kataon alai sonari di pasahat debata tu hita ikon ma rade hita manangihon hatani debata rade manangihon hatani debata rade mangulahon hatani debata molo rade didok nakiningan hita molo rade hita songon naung pinaluan ni mudar ni Tuhata Tuhan Yesus dinaung dihalongi debata hita marhite mudar ni Tuhata Tuhan Yesus Kristus nunga di paiyas hita nunga di sesa dosata nunga di baga-bagahot tu hita ima inganan dak tano kananate ale tano kanat tadi do surgo hasonangani nunga di parade di bagasan Yesus Kristus naung mate humokopita mangaleon haluao di hita manesa dosata maka holongi hita sian nasa rohado pikiranna sian nasa gogona dilehon hosana humokopita arga hita ditobus nungat mengaku hita au porsia di debata ama au porsia di Yesus Kristus au porsia di to di porbadia tadok taulah homma akan na pinangido ni hatani debata setia mahita toktong porsia mahita toktong di pardalanan ningoluta di portibion songon aka anak naung hinasian ni debata hita marhite panubusion ni Yesus Kristus balga holong ni rohana di papatar tu hita alai laos di igil do tanggung jawab sian akana porsiai songon pakatidak konon ni bangso Israel nakiningan ado kom meta aga manginang boy marata ulu siate ama nagabe songon komitmen sonari hita naing ma sada hita ate mamereng ulauta adong ikon sada komitmen satu pemandangan kita untuk kebutuhan titonga-tongani huriata KBP naing marpabaenak kita naing marpabaenak kita sada maju meta mangulahon ulaon untuk masa depan ni akayana kota di Parngulwota di Partikianon asa gabe akanak hasian ni depataheta taulah homma sadaro hatta tapadao wakau ngutungut tapadao parbulak-bulado tapadao hosom tapadao late alay taulah homma holong ni Yesus Kristus naong makaholongi hita ima tapataridahon habadiaon naong pinapatarna di bagasan nguluta di bagasan dirita naong diparbadiai hita marhite mudarnai taingot matoktongi anak hasia do hita dia dupan ni debata arga hita ditubus alani taulah homma lomo ni rohani debata songon topik ni mingguta sadarionate didok disi marsi hohot mangulahon
hata ni debata. Marsi hohot mangulaon hata ni debata. Jala mar pangulaon mar pabayanan tarida didok nakeningan di patujulo ni epistel. Ha porsioni pe anggoso mardongan pangulaon nabo adi natahya kamainang nama tedoi. Jadi sotung gabe akka tabu ama te tarenukom ma tuhata ma nama masu-masuita tapatuduhon ma rolong ni roha saliling mangulu di Portibion. Amin. Ali Tuhan debatama nami moliate maroha nami di hoali Tuhan di pamakulingon mu di hami sadarion asa toktong hami Tuhan setia hot jong makaposiho jala setia hami mangulahon lomo ni roham mangulahon hatam ay hatamido hanguluat di hami hatamido nagabigugo di hami hatamido na makamunako kami Tuhan sian ela-ela ni Portibion toktong hami mardala di dalam lomo ni roham jala molo toktong hami Tuhan mian di bagasan hatam takasdo jajim tuhami gabe akka anak kasiem mahami di tonga-tonga ni Portibion hodo tutuna punasa Portibion alani ajari mahami gabe akka anak naburju siuloi hatam saliling mardala kami di Portibion asa sahat hami Tuhan nguluan na manoktong si saliling dililing na ima surga hasonangan naung pinaradim di hami tugu-tugu mahami Tuhan dongane hami marhite todi porbadia molo soto dimi Tuhan namar guguyok kami galedo hami dang mampu hami Tuhan alani saya patugu maha porsyon nami ajari hami tinggil manangihon suara ni todi lau mangarahok kami mangulahon akka ulau nadinggan saliling di Portibion masih haholongak kami masih rupak kami masih paunionyak kami ala naung di pai baruho jala di pauneho kami di bagasan holong ni rohami pakai mahami Tuhan gabe ulam di tonga-tonga ni Portibion pasu-pasu ma Tuhan ruas ni huriam namar pungusa darion pasu-pasu nang ruas ni huriam natongo di bagasan arsak ni roha ima keluarga sianipar burus torus dohot keluarga si dabutar burus siagian Tuhan buanon nami nasida asa pabenget roha nasida Tuhan mangado pia kasih tahu nona songgop tu nasida jala leon pakiremon na mangulu dia kana di bagasan parsahiton nuain Tuhan na perawatan di rumah sakit manang di bagas pe Tuhan gale pamatang nasida mangido naposomon asa urupanmu jala parguguanmu nasida Tuhan di bagasan haporsian na mangulu asa toktok nasida pasahato diri na tuho mangido pangurupion dot asini roham say pasu-pasu maka ubat na pinangan nasida sabuy mo se marhahi pasun nasida boy hami mo se rap pajupang di bagas coromon Tuhan mamuji pasangapong kuarmu Tuhan na di bagasan ulang tahun say homali Tuhan mangalehon si hahipason dohot gacang ni umur di nasidabi jala patau manasida nang mamilangi basa-basam naung pinasahatmu jala toktong nasida maka mau lihat tehod dengan di basam di bagasan panglubitut ningguluna sidok mau liatin nasida tuho Tuhan tak kasu di botoho Tuhan nang akaruas ni huriam dinanay pajongjong parbugason anak dot buru ni huriami saya homali Tuhan nama masu-masu nasida gabi keluarga namar habiarat tuho di bagasan pardalan ningguluna saya patiur ma sakap parbugason nasida di nama jalo paso-paso parbagasan nasida pi bain mana sida gabi keluarga na berbahagia song di Tuhan nang ruas ni huriam nang dicakuk kami sadarion saya homa ali Tuhan nama masuk-masuk keluarga pasaribu inang burusi barani asa gabe ruas na burju na totong setia marado poko di bagasan panglumito ningguluna pamunang nasida Tuhan maralohon Portibion Tuhan di batama nami di bagasan ulaun tu hari minggu naneng ro ima dinalau paborhaton amang paditar sok nami dohot majakon
paditarsok namin ay baru. Upasat kami matuhaw Tuhan ulaw ni. Asa homa na mga ramoti na patiurhon si dalanan na sida. Borkat na posomi tuinganan na baru. Jala ro na posom tuinganan namion. Lau mabuan barita na uli. Lau mga turhon. Dohot memimpin di tonga-tonga ni Huriam HKBP Harapan Cayaw. Jala ajari habi Tuhan marhaw dukon. Lau mangului akahatam marhiti na sida. Asiroham sai homa napapati urhon songoni nang di ulaun setijab di tanggal 24 sai pati rumah Tuhan saluhutna asa tiur nang aka pembukuan di tonga-tonga di Huriamon gabe mardalan ulau ni di bagasan lomoni roham atong sahat ti homa saluhut ngolu ni hami ruasmu HKBP Harapan Jaya pasu-pasu mahami toktong marhasonangan pasu-pasu nang keluarga nami lepas keluarga manang di dia pituhan kaya anakku na pinasahan homo toktong namang gongkom ima pangiduan elelek nami Tuhan tangihon ma pangiduan nami mga sahon guarnya nakmu Yesus Kristus uloy ma pangiduan nami asiroham amin marede mahita los tapasaha ma pilihat tanah paduahon. La la
Todopan de debata martang yang mahita ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhud sileleona dengan doho nasalui basa na moliutus hupa saat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom pasu mai jalaramoti asa hupar hasia kami pilihanon pati bulun harajaonmu di tonga-tongani huriam dohot di Portibion buhai marohan nami marhite ite todim asalam hutadahami godang nisi leho-leho mitu hami asalam gergir hami madok mauliate tuho marhite ite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasana dilimumi Alea manami na di Banua Gijang sai pinarbadia magoarmu sai Roma harajaonmu sai saut malomoni roham di bunatongon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami unak kami tugihu tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita disodakon Tuhan de batama bohina tuhita jala asima rohana midahita didopakon Tuhan de batama bohina tuhita jala di pasaur honma damena tuto ditabe. Kami Parhalado HKBP Harapan Jaya nama Kobasi di bagasan ibadah Siangon dohot multimedia song leader pemusik madok selamat hari Minggu ma di hita saluhurna Tuhan Yesus memberkati. Shalom.